Bang hangin ah ze-etna thuak ka hiam cih dotna thu um mi tampi takte in ah i nei thei gige hi. Bang hang hiam cih leh ze-etna i thuak ciangin ah baih het lo a, khat veivei bang hangin hih bangteng thuak ka hiam, bang hangin hih haksatna thuak ka hiam, bang hangin hih dahna thuak ka hiam, bang hangin hih leitung mite pal in hih kamsiatna kei tungah, ko tungah ong tung hiam cih danin ah dotna i nei thei gige hi. A masa penpen bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, ze-etna pen thu um mi i hih nak leh i thuak pelmawh ding ahi hi. Thu um mi hi napi ze-etna thuak lo cih bang kiom thei lo ding hi. A zenzenin ze-etna i thuak kei a leh ze-et kul nai lo, ze-et kul lo hi ding hi hang. Dawimangpa a hi khin lel, ahih kei leh puk khin lel i hih manin ze-et behbeh kul nawn lo hi kha ding hi hang. Tua ciangin ah i thu upna ah zong a puk khin lel, ze-et kul lo cih hi khol lo a, ze-etna thuak ngei mel lo a om ciang, ahih kei leh khatkhat bel thuak neknek sam ciang tam i thuak kei leh zong ze-et tak lo lo zong hi kha thei maw. In mual bulah om le hang huih hat lo a, mual sang kah semsem le hang huih hat semsem hi. Tua hi in Pasian in ah, Pasian tate i hihna le ze-etna a thuak dingte i hi a, Pasian tate i hihna, Pasian tawh naitaka kizomte in ah ze-etna tam a thuakto semsem uh. Dawimangpa in ah a susia nuam semsem ahih manin Pasian tawh kinai tata dawimangpa in ah tupin a nei tawntung ahi hi. Tua hi in piangthak mi i hih nak leh ze-etna thuak pelmawh ding hang a, a zenzenin ze-etna i thuak mel kei leh i pianthakna zong sitphat huai mai ding a, tua ciangin ah ze-etna, ze-et tak lo lo mahmah hiam cih khawng zong kisitphat kul ding hi. Lai Siangtho i et ciangin ah ze-etna na thuak uh leh cih dan thugenna om khol loin, ze-etna na thuak uh ciangin kici zaw hi. Tua hi in ze-etna thuak kha thei nu cin na thuak uh leh cih dan a hong hi lo. Mihing piangthak khempeuh in ah ze-etna thuak ding cih i theihsa, Pasian tua ding a hong gensa i ciangah na thuak uh ciangin cih danin ah hong gen ahi hi. Dawimangpa in ahih leh ze-etna pen i puk nading, i kisiat nading a hong omsak, hong piak hi a, ahi zongin ah Pasian in tua ze-etna dawimang, Pasian kiang pan bel ze-etna hong pai ngei lo. Ahi zong dawimangpa kiang pana hong pai tua ze-etna mah zangin Pasian in ah amah tawh i kinai semsem nading, Jesu Khazih tawh i kisut semsem nading in tua dawimangpa kiang pana hong pai ze-etna zang hi. Tua pen Pasian sekin lomin a tapa tawh i kisut nading a hong bawlsak hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in ze-etna i thuak ciangin ah ze-etna ngiat pen bel mawhna hi nai lo hi. Mawhna hi nai lo a, ze-etna hong pai ciangin ei thu um mite in ah teel theih ding a nei i hi ziau lel hi. Tua ze-etna sungah bual ding maw, ahih kei leh puk ding maw, ahih kei leh tua ze-etna kizosak ding maw, ze-etna en zo ding. Tua pen ei teel ding hi ziau hi. Ze-etna pen Pasian Tapa Jesu Khazih tawh i kibat semsemna hisak ding, i kahtohna hisak ding maw, ahih kei leh tua ze-etna pen i puksukna hisak ding, i stepping stone hisak ding maw, i stumbling block hisak ding, tua pen ei teel ding ahi hi. Dawimangpan hong suksiat nadinga ze-etna hong tungsak hi a, ahi zong tua Pasian in ah tua ze-etna pen ei i kilambeh nadinga hong bawlsak nuam tawntung ahi hi. Tua hi in ah hong destroy, hong susia nuam a hong pia hi napi, tua ze-etna pen Pasian in i develop nading mate, i khantoh nadinga hong deihsak le tua dingin ah hong seksak tawntung hi. Tua hi in ei thu um mite in ah tua ze-etna i thuak ciangin ah koici thuak i hiam, teel ding a om hi a, koi teel i hiam cih tua hong thupi mahmah ding hi. Ze-etna thuak lopi in kipicing thei ngei lo ding a, ze-etna thuak lopi in ah Tapa Jesu Khazih tawh kisun semsem thei ngei lo ding hi hang. Jesu Khazih tawh kisutna i cih pen a langkhat lampang pan en lehang Kha Siangtho gahte gahkhiatna ahi hi. Kha Siangtho a neih bel gen vet loh ci ni. Tua Kha Siangtho gahte i gahkhiatna pen Jesu tawh i kisutna hi. Jesu Khazih nuntakna en lehang tua Kha Siangtho gahte amah na na gahkhia a, tua Kha Siangtho gahte i bulpi mah zong a Jesu mah a na hi hi. Kha Siangtho gahte i cih ciangin ah bawk khat sungah gah ahi teltel kua om ci ni. Tuate in ah a masa in ki-itna, lungdamna, lungdaihna, ahih kei leh daihna cihte hong kipansuk a, kua hong kikhilsuk hi. Tua teng a banbanin ensuk lehang, khatta khatta a i ngah theih nading, i gah theih nading, a masa in gentehna in ah ki-itna, ki-itna i gah bek ciangin Jesu Khazih tawh a kisun ding. Tua ki-itna Kha Siangtho gah i gah bekteh Jesu Khazih tawh a kisun ding i hih manin tua ki-itna gah i gahkhiat loh phamawh. Tua ki-itna gah i gahkhiat nadinga it loh ding mi, ahih kei leh a ithuai lo mi tampi a omna ah ithuai tak i leh it veve na tawh tua itna gah a gah thei pan ahi hi. Tua i ciah Pasian in ah i nuntakna ah i it theih khol loh, ahih kei leh i it dinga a haksa mahmah mi pawlkhat hong omsak ahi ve. I lampi ah hong mudah pawlkhat zong koih mai, hong langpan pawlkhat zong koih mai, ahih kei leh hong gen siasia pawlkhat zong, ahih kei leh bangmah hong cih ta kei leh i muh lim, i et lima, i dat a kituak khol lo mi pawlkhat zong koih mai. Tua ciangin ah a ithuai het lo, a thu a la ah hi ta leh, a mel a puam ah hi ta leh, ci pong ni. A ithuai het lo i sak mi pawlkhat Pasian in ah hong koih a, i kim i pam ah hong koih in, i innkuan sung maw, i veng i pam maw, i pawlpi sung maw, i sangkhan sung maw, i nasepna ah, i company ah maw, Pasian in tua dan mi hong omsak hi. Tua bangah hong omsak ciangah ei a dingah hong haksa mahmah ta. Topa, hong mudahte koici ding ka hiam, phula ding ka hiam, thuk kik ding ka hiam, hih hong gen siasiate, hih hong langpante koici ding ka hiam cih dan. Tua danin ei lampang pan bel suksiat nopna lungsim khawng om thei. Ahi hang tua hi lo dinga, a tua a ithuai het lote mah i it theih nadinga, Pasian in tuate hong koih hi a, a tuate mah i it theih bek ciangin Jesu Khazih tawh a kisun semsem thei ding i hi hi. Dawimangpa na bel a ithuai het lote i muhdah semsem nading, i sukphial mang nop nadinga lungsim hong guan, hong ze-et, na hong sem a, tua banga hihphial gawp lehang amah a lungdam ding hi napi, tua dawimangpa i hong ze-etna pen Pasian zangin ah a tapa tawh i sut theih nading, a tapa i sut theih nading, tua i ithuai lote mah i it theih nadinga Pasian na hong sem ahi hi. Tua hi cianga ze-etna, tua ze-etna hong tunte ken ka teel ding pen bang hiam cih leh, it ding maw, it lo ding. Ithuai tak i leh it veve ding maw, ahih kei leh hong tua cih vial ahih teh thuk gawp ding cih kei teel ding hong hi ta hi. Tua ze-etna pen hong pai khin ta. Ina ze-etna i tupna lianpi pen kei siat nading. Ahi zonga tua pen ken hun hoih a zang zaw a teel theih dinga Pasian hong piak ahih lam thei in, it ding na na teel hi leng, tua ka teelna tungtawn, ka it theihna tungtawn in ah Pasian minthang ding, Tapa Jesu Khazih tawh a kisun semsem nuntakna nei thei ding, Kha Siangtho gah a masa penpen a gah thei pah ding ka hi hi. I kim i pam ah dahna kahna ahi zongin, lungkham sinkham nading, lungnop loh nading, lungnop mawh nading, khasiat theih nading, heh theih nading tampi hong om hi napi, tua kawmkal ah i lungdam theih veve, Topa sungah i lungdam theih veve ciangin ah, a Tapa Jesu Khazih a sun semsem i hi hi. Dawimangpa in ahih leh i hehna a khan nading, i khasiatna a khan nading, i thangpaihna a kibehlap nading, i phun nading, i lungkim loh nading, a tam nading na hong sem mah hi. Tua pen ze-etna hi a, ahi zongin tuate khempeuh mah zangin Pasian in a tuate khempeuh tungah Topa mah en a, a lungdam dinga hong deih. Tua ahih ciangin hong pai teng bel hong pai khin, i kim i pam a thupiangte en i laih theih zong bangmah om lo. Tua ahih ciang i lungsim laih ding, i lungsim laih dingin bangci laih ding? Hih pen dah nading, ahih kei leh hih pen heh nading, hih pen phun theih luat nadinga hong pai hi mah ta leh, Topa tunga lungdamna, Topa phatna a i neih zawk ding. Tua hi leh Jesu Khazih tawh kisun semsem i hi hi. Tua hi in, i thupatna pai kik lehang bang hangin ze-etna kei tungah hong tung hiam? Ze-etna hong tung kei leh kei cikmah hun in picing thei lo ding hi. Kei cikmah hun in Jesu Khazih sun semsem thei lo ding hi. Tua dingin Pasian hong deih ahih manin ze-etna hong tungsak hi. Ze-etna a thuak thu um mi khempeuhte in Topa tawh i kinaina, Topa tawh i kisut semsemna i hihsak ding Pasian deihna hi ci-in tuni tua tawh, tua thu tawh a kihanthawn hi. Pasian deihna om leh mai ni li ni ciangin ze-etna hong koici pai hiam cih i en ding a, tua khit ciangin a kal kik teh ze-etna koici lehang zo thei ding hiam cih i en to sawm ding hi. Topa'n thupha pia ta hen.